A ver. Hola. Hola. Estamos en el video. Estamos aquí en la calle caminando. Sí, en la calle estamos. Estamos en la calle. ¿Por qué te alegras tanto de que estemos en la calle, perrito? Perrito, ¿por qué te alegras tanto de que estemos en la calle, perrito? Sí, significa que estamos en la calle. Oye, tú. ¿Quién, yo? Sí, tú. ¿Qué quieres, vampiro? Quiero tu sangre. ¡Ah, sí! ¿Qué? No te dejaré que tenga mi sangre. Atrápame si puedes. ¡Corre, perrito! Estoy tan emocionada porque me va a comprar. Ya oíste. Ahora no me vuelvas a molestar, vampiro. ¡Oh, no! ¡Adiós! No, perrito. Como te iba diciendo, estoy ahí porque estamos en la calle. Dejen su like. Y no tengo croquetas. Dejen su like. Permiso, perrito, por fin. Dejen su like, que es mi primer video. Es nuestro primer video. Perdón por arruinarles el día con esta atrocidad de video. Sí, perdón, porfi. Perdón. Perdón. Yo me voy a dormir una Perdónenme siesta. por esta atrocidad de video que acabo de hacer. Yo me voy a dormir, adiós. Pero les juro que el vampiro no estaba planeado en el video. Íbamos a hacer un live up de cómo caminar en la calle. Y salió ese vampiro. Es verdad, estaba tan Tenía que salir ese vampiro. Perrito, creo que estás muy cerca de la cámara. Hazle para atrás. Me compra mi coqueta. Ay, mi cabeza. Con razón. Bueno, adiós, me voy. Se fue el cobarde ese. Sí, era cobarde. Bueno, chicos, aquí termina el video, creo yo. Adiós todos los chicos que El ya. creador de este video creo que lo va a quitar ya. Y ya. Perdón, si le vuelvo a decir que perdónenos por arruinarles el día con este video. Adiós, yo me voy a ir a una Ay, fiesta. perrito, ¿qué te pasó? ¿Te torciste? Y puedo estar y duermo así. Vamos, te llevo a la casa, perrito. Vámonos. Yo voy a poner a Mona y así como decíamos en el hospital, que yo ponemos. No he cortado el video. No hay un mal, todo lo que hicimos. Bueno, no importa. Es nuestro primer video, no tiene nada de malo. No tiene nada de malo. Que por cierto yo me puedo poner en dos patas como un humano. Perdón si vieron la cara. Perdón si vieron la cara de mi hermano. Perdón. Como que no estaba. Por fin. Sí, hagan como que no. Como que no estaba. Sí, hagan como que no estoy. Tú no has visto nada. Adiós. Recuerden suscribirse y dejar su like. Sí, Si quieren, ¿verdad? Bueno, adiós. Sí, no lo vamos a Y olvidar. adiós, perrito. ¡Vamos a salvar el mundo! Sí.